Samoa e, omaia seia tatou tapuai atu i le Atua i lenei afiafi. O lenei, ia nofo sauni foi outou, auā o le ituaso tou te lē manatunatu ai, e sau ai le Atalii o le tagata. Tatou tatalo mo le Agaga Paia. Le Atua e lo matou Tamā, ua matou toe potopoto mai i lenei afiafi, ae pagā lava lea, e augā lava i matou ma lau afio, ua matou valaau i lou Agaga Paia, se i afio mai tatou taitoalua ma oe i lenei tapuaiga, ina ia mamalu ma saofaga ai la matou tapuaiga nei. Lenei matou te valaau ai se i e afio mai, oe lo matou Tamā, e ala atu iā Iesu lo matou Faaola. Amene. O le faitauina o le Afioga Paia a le Atua. Tusi Faitau, maua mai lea i le Feagaiga Fou, Tala Lelei o faamauina, fai Evagelia Luka i lona mataupu e 12, ae ua ou faitauina le fuaiupu e 35 seia fagata i le 40. Faafofoga maia, faitauina lea o le Afioga Paia a le Atua. Ia fusia outou sulugatiti, ma ia mumu outou moli. O outou foi, ia outou faapei o tagata e faatali atu i lo latou alii, seia foi mai o ia mai le tausamaaga, ia latou toloa mai le puipui ia te ia pe a sau, ma tuitui mai. Amuia ia auauna e maua e i latou e lo latou alii, o mataala pe a sau. E moni, ou te fai atu ia te outou, e fusi e ia ona ofu, ma fai atu ia te outou ia taooto e aai, ma alu ane lava ma auauna ia te i latou. Pe afai e sau o ia i le leoleoga e lua o le po, pe sau i le leoleoga e tolu, e maua o i latou o faapea, amuia ia auauna. A ia outou iloa lenei mea, a na iloa e le matai o le aiga le itupo e sau ai le gaoi, po ua na leoleoina, ae le tuua e ia lona fale ia Elia. O lenei, ia nofo sauni foi outou, auā o le ituaso tou te lē manatunatu ai, e sau ai le Atalii o le tagata. Faamanuia mai le Atua i le faitauina o Lana Afioga Paia, ia tumau atu pea ia te Ia Lona viiga, nei seia oo i le faavavau. Amene. O le lauga i le suafa mamalu o le Atua le Tama, le Atua le Alo, ma le Atua le Agaga Paia. Amene. O le a maua le matua o le lauga i lenei afiafi e fai ma mafaufauga faaleagaga mo i tatou, ua maua mai lea i le tusi sa faitauina. Le Tala Lelei sa faamauina e Luka i lona mataupu e 12, a o lona fuaiupu e 35 seia fagata i le 40. Ae ua ou faaaogaina le fuaiupu e 40 e fai ma matua o le lauga, ma ou te toe faitauina. O lenei, ia nofo sauni foi outou, auā o le ituaso tou te lē manatunatu ai, e sau ai le Atalii o le tagata. Ua ou faaaogaina le manatu autu o lo o i le tusi Au Taumafai Kerisiano a le tatou Ekalesia i le aso 21 o Aperila 2024, e to matauina ai la ta savaliga Samoa i lenei afiafi, ma e faitauina faapenei: Ia saunia i taimi uma. Ia saunia i taimi uma. So o se aso faailogaina lava, E ese le maoae o tapenapenaga ma sauniuniga a so o se faalapotopotoga e aafia ai. E matua iloga lava ma matautia lena aso pe a taunuu i ai. E faapena foi se tapenaga a se tama po o se teine taalo, pe a faapea ua lata i le tumutumuga o sea faamoemoe. Aua a le faamaoni le tagata i ana tapenaga i le tino ma le mafaufau, e le tau lana miti ma avea ma tulaga e faavaivaia ai ma oo mai ai lagona o le musua. E tai faapea foi la foliga o le palakalafa lea sa tatou faitau faalogologo nei i ai, lea e tautalatala e le fomai po o le fai evagelia a Luka, e uiga i le lauga apoapoai a Iesu i ona soo, ina ia aloese i le lē faamaoni. O lo o fetalai Iesu i ona soo ia lavapapale ma onosai, aua e le faigofie le galuega. O luitau ma faafitauli o le galuega, e iu ai lava i le faatumutumulima ma tosina gofie atu ai i le faavaivai. Ae o le tagata e filiga mo mea lelei ma faamalosi, e le pine lona taui. Lea e tautala i ai le fuaiupu e 35 seia oo i le 37. Fai mai e tauia lava e lona matai. Ae talofa i le tagata le sauni ma faapaiē, pei ona tau mai e le Evagelia Mareko e 14 lona fuaiupu e 37. Ona maliu ane lea o ia, ua maua i latou o momoe, fetalai atu lea o ia ia Peteru, Simona e, ua e moe ea? E te le lava ea ona mataala i le itupo e tasi? Ioe, e le na o upu, a ia laualuga ma le faatinoga. O le tele o taimi sa militino ai Iesu ma ona soo, ma ua tatau foi ona lava le latou mafutaga. Ae peitai, e foliga mai lava e le i taitai mapo le faatuatua o le ausoo. O lea ua tau lava e le Faaola le igoa o Peteru, aua o se tagata e finau lava ia, ia la faatasi pea ma Iesu i taimi uma. Lea ua a nei? Lea ua manino auofala i le leai o se tapenapenaga a le ausoo i le ituaso faapenei. Taimi faigata ua lalata mai. Ae a taupou e toa-10? Lea e fai mai e popoto le isi toalima, ae valelea le isi toalima. Lele e tau faamanino mai e le fai evagelia o Mataio. Lona mataupu e 25, fuaiupu 1 seia faagata 13. O nei taupou, na agai atu e faafetaiai le faatoa faiava, ae fai mai sa saunia lelei le isi toalima. Peitai o le isi toalima e foliga e le manatu mamafa. Ia o le a le tali na maua? Ioe, a ua tali atu o ia ua faapea atu, moni, ou te fai atu ia te outou, ou te le iloa outou. O lea ia outou mataala ai, aua tou te le iloa le aso po o le ituaso. Samoa e, ai ua galo i le ausoo, sa tapena faafafine toaga foi le Faaola ia, e sauni atu ai i lana misiona. A lea na ona maea lava ona papatisoina Ioane i le vai Ioritana, ae ave loa e le tiapolo i le vao. pei ona tala faamemelo ai le Evagelia o Mataio i le mataupu e 3 ma le mataupu e 4. Lea e fai mai e 40 po, 40 ao, na tauivi ai ma le tiapolo, e talitonu le failauga, o i lea na matua lava tapena mai ai Iesu mo lona faamoemoe maualuga, lele ua leva na olioli mai. Talofa ia Iesu, i lona naunautai e faasoa atu i ona soo, ia tutusa uma ma ia, aua lava ne i ai se tasi e lologofie i faatosinaga a le le faamaoni, aua sa iloga lava ona saunia lo tatou Faaola i lana galuega. E moni na i ai lava taimi e tau faavaivai ai, ae sa tumau pea i lona Tama e ala i le tatalo. Samoa e, o se faamalosi foi lea mo aiga, i latou ua avea ma sao, ia lava sauni i ni faafitauli e tutupu mai i totonu o aiga. Le saofaiga a alii ma faipule i so o se nuu, e malu ma mapo tulaga uma i le lelei o Tulafono e limataitaiina ai vaega eseese o le afioaga. Ae a le ola faaleagaga i so o se tapuaiga e ao i faafeagaiga ma aoao ona lava taoso i so o se itu e agi salulululu mai ai le matagi, vaai lou soifua ma lou ola i poia faamanuiofaga, pei o upu o le atunuu. Ia, lou atunuu pele Samoa, manatu o se fagufagu lena le talalelei mo se Samoa alualu i luma. E ui lava i le tele o nei fatiatamai, ae o lo o soifua le Atua e ona le malosi uma lava. Tatou talia le apoapoai a Iesu i ona soo. O a tatou agavaa ua faaaogaina e le Atua, aua se Samoa saoloto ma le filemu, ia tatou ave i ai le faataua. Ne i tatou faatalale, ona osofaia lea i tatou e le fili ma ana au. Upu lava a le Tusi, amuia lea auauna e maua mai e lona matai, o lo o faapena ona fai. A ola Iesu, upu o lana tatalo, ina ua lata i ona puapuaga, lea na ia faapea atu ai i lona Tama i le lagi, Lou Tama e, afai e mafai, ia aveese lenei ipu, ae aua ne i faia lou loto. Lagona o le faavaivai ua amata ona mapuna ane. Aisea? Ona ua mamafatu le galuega tauave, ae peitai o lo o pipii pea i le iumaea, ina ia faataunuuina pea lana galuega ma le faamaoni. Lea na ia manumaloina ai le oti ma le tugamau. O le tulaga lava lea ua leva ona valoia e faailoa ai le lalolagi, o Ia lava o le Alo o le Atua Soifua. Pei ona i ai ana toe upu, Lou Tama e, lou Tama e, aisea ua e tuulafoai ai au? Na tapena ma sauni i lana galuega. Na tapena foi ma sauni i lona maliu. Ia manuia tele Samoa ma lau tapuaiga, ona o Iesu. Amene. Tatou vivii atu i le viiga e 146, 146 le viiga tatou te vivii atu ai. Amen. tatou talosaga, talo o le faafetai, talo o le faatoesega, ma momoli atu o tatou manao, faatasi ai ma le tatalo faamanuia. Tatou ifo ma le tatalo. Le Atua e lo matou Tama, o matou toe o atu i luma o lau afio i lenei afiafi. Auā ua amata foi o gagaga ifo le la i lenei aso. Ua amata foi ona ae faiva ma nafa sa feagai ai lou atunuu, auā ua maea tulaga uma e pei ona i ai. Le Alii e lo matou Tama, matou te faafetai, auā matou te talitonu, ana le i ai le siosiomaga o lau afio mo i matou, ma lenei atunuu atoa, matou te le maua se toafilemu. O lea le Alii e matou te vivii faiae ai, auā o lo o saua pea i matagi, le siitaua ai o lea atunuu ma lea atunuu o le lalolagi. Peitai o Samoa lava ia, o lo o faapena ona malutia i ou aao agalofa. O lea lo matou Atua Silisili Ese, e le lilo e le lanu lau afio i a matou tatalo ma matou upu. Auā o le alofa faifaipea, o le alofa e taumulimuli i le tele o taimi, manuia ai faiva ma matou tiute. Sili ona matou faafetai, taulaga tutasi na saunia e lou Alo Pele Iesu Keriso, le na manumaloina le oti ma le tuugamau, fai ma faataitaiga mo lo matou ola. Le Alii e lo matou Tama, foi atu pea ia te oe lou viiga e faavavau, auā ua matou faatuatua ma matou talitonu, o oe lava e faavae tasi ai si o matou atunuu nei. Ae paga lava lea, le Alii e, matou te o atu i ou luma, o i matou lava o le fotu o le agamasei. Ia e alofagia le faatauvaa, ia e alofagia lo matou maasiasi pea ia te oe. Ia e faapena ona e musumusuina le vaivai ma le valea o matou taitoatasi. Ia i ai pea le agalelei ma le filemu o lau afio, ina aoaina ai lo matou faasausili, lo matou faamaualuluga, lo matou manatu faapito, galo ia te i matou, o lo o sisila fofoga alofa o oe lo matou Tama. Musumusuina le faigamalo, maua pea le toafilemu, o a lava lavasaiga e pei ona i ai, matou tatalo, malutia i aao agalofa o lau afio, auā o oe lava o le pule aoao o mea uma. Le Alii e lo matou Tama, e faapena ona i ai le satauro o Iesu Keriso, e togiola ma magaloa ai i matou le fanau agasala. Ae ua loa na e silafia si ou atunuu o Samoa, e faapena lava ona sulufai atu ia te oe, auā e malutia ai lo matou ola. Ia e alofagia o a lava tulaga o tau folifoli mai i faalavelave faalenatura, le Atua e, o oe o le pule aoao o mea uma. Ia malutia Samoa i ou aao. E faapena ona e alofagia fuafuaga ma polokalama faaalualu o si o matou atunuu nei, pei ona i ai le fonotaga o loma a atunuu uma o le lalolagi. O oe lava lo matou Atua matou te valaau, se i e alofagia Samoa, se i e alofagia si o matou atunuu, o a fuafuaga faataotooto ma faataatitia, ia faapena ona sao mauli mea uma i le agalelei o lau afio. Le Alii e lo matou Tama, ia ua foli mai le pogisa, o le a malolo i matou, ae ua matou tatalo, ia e faapena ona malutia lo matou ola i aao agalofa o lau afio. Tuuina atu lo matou ola, ia faapena ona laveaina e oe lo matou Atua soifua. Taitai atu i le aso fou o loma nei, ia faapena ona matou aulia faaopoopo lena aso mo lo matou ola faitauina, foi ai pea lou viiga, ae tumau lo matou faatauvaa. Ia le Atua e lo matou Tama, ia matou tatalo ia, ia e alofagia ma faamanuia ia Samoa i lona gataifale ma ona laufanua, ia aua lava le tauatiaeina i totonu o nuu ma afioaga. Ia ae matou tatalo la ua afio, o le manuia ma le filemu, ia faapena pea ona ia te oe, totonu o Samoa atoa ma le lalolagi, aemaise o tagata faatuatua uma, ia faapena ona i ai pea le faasilisiliina o lou Agaga Paia. Matou tatalo ia le Alii e lo matou Tama, e ala atu ia Iesu lo matou Faaola.